Les petitordi dis na Grandlandi korandi priesteri fu comunicasi dins Surinam. Odi adesota sota corona cokoi diku asana ade teng de pasao baka no ganlanti <laughs> bemusute wanyuny wet o di corona soni na boko di kondé kaba so ganlanti biko wan wet Böklèke 8 sondrens to stand. Ma di wet aki di yu fen bi dou fa bi monsu tapa. Ma a gan lanti koutou sou. Nou ade daka de pasa ou baka aki. Nou hi de seme de ta woko de ta koutou. A gan lanti koutou sou. Bouta he di gwa di wanseta de ke ta di wet aki monsu go dou. Bigi ou negi daka ou augustes. Tekou otoya so an yu nou di wet aki o de yeti. Wet böklèke 8 sondrens to stand. Ganlanti kisi tangga udi ganlanti kuto sutta dieweta ki sagodo. Ganlanti usana adine ured hiring cakwa vesita ade pistiaki wangi pisting no opalani nasa buakumutu asana go a Haiti en opalani nasa a Haiti ko asana. So presiden chandrika persat santoki bi seti Wan kome si, wan woko kulu, uluku den, ufan son tawaka, adisyala, en baka dide konda den, fini-fini, ufan son ide, no ku direkhering, no ate di, bo so iti, de pikita-kita, opalani, namu sukumu to asana, go a ha iti, adi mindi aki, en opalani, namu sukumu to a ha iti, ko asana. Di minister ou otokonde soni, masa Albert Lamdin, hencha din yon so aki ko a doh. Ada sota nyunyu belasting oko asana di kayen BTW belasting tukhofuk The warda. Di nyunyu belasting aki, galanti cienko buta asoni di utabai dinade tanga-tanga Ya tanga Yabi sonyu utabai soni Tabuta buta awosu dindu dinade tanga-tanga fanoudu. No galanti takita di obuta cha belasting ade de liba. te diteng di di belasting aki oko no galanti otang paka Di C. Beyondo, 15 SRD di Retada Hibiwansambet di Ta Woko, come Hevens Korting, Henda Korting a Belasting. di disna Grand Lantikoranti, Pristeri fu comunicasi dint Suriname.